Moala Racaca Ranacika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratsubuni Kurunabili, i Vuarani Vatukara, Baravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Rauta ni 436 na vakailesilesi ena tabana ni bokobuka era na ciqoma na 21 na pasede ni tuba na kedra isau, vakatokai tiko na base salaries. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Voreqe Bainimarama, na iliuliu ni matanitu, ena mataka edaidai ena siteseni ni bokobuka mai Korovou. Oqo sa lamuria tiko ga na imatai ni gauna me taurivaki kina na kena railesuvi na veitutu eso ena tabana ni bokobuka. Tukuna o Bainimarama ni tubu ni sau oqo ena tekivutaki mai na imatai ni Okosita ni yabaki oqo, kei na ilavo kece ena vakayagataki kina e tiko na 564 na udolu na dola. E kaya ni dua na itavi bibi era vakaitavitaki ira kina na daunibokobuka ka na dodonu me na saumi lesu vei ira. Vakaraitaka o Bainimarama ni vuqa na tabana ni veiqaravi era na cegu tiko na gauna ni marau oqo, ia oqo e dua na tabana ena tomani tiko ga kina na veiqaravi me baleti keda na lewe ni vanua. Era vakaraitaka eso na liga ni veiqaravi na rara ni waqavuka mai Nadi ni dina ga era vakabesebese tiko eso na tamata cakacaka sega ni vakataotaka na nodra tomana na kena qaravi na itavi. Ni donumaki mai na ikaono ni siga ni nodra vakabesebese na vakailesilesi ni ATS, sa qai tauri tu na nodra itukutuku eso na tamata cakacaka era se tomana tiko ga na nodra veiqaravi na rara ni waqavuka. Sega toka ni cakacaka rawarawa, ia ena kena sagai me toso tiko ga vakamalua na cakacaka era sa qarava tu ga kina na nodra itavi ena yalo vinaka. Dua vei ira na vakatarogi e tukuna ki na FBC News ni o koya tale ga e dua vei ira na vakabesebese, ia sa veisautaka na nona rai, sa mani vakatulewataka me sainitaka na ivola ka lesu tale ki cakacaka. Me yacova mai nikua, ratou lewe lima wale ga na tamata cakacaka ratou sa sainitaka na nodratou ivola ka vakarautaka na matabose cake ni ATS me vaka e gadrevi ena vuku ni kena qaravi tale na cakacaka ena rara ni waqavuka. Ni vo e vica na siga me da donumaka yani na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki, era vakaraitaka eso na draiva ni taxi na nodra dau namaka vakalevu na gauna oqo ena veiyabaki. Na vuna baleta ni dau tawa kina vakalevu na nodra taga. Ia vei ira eso na draiva era vakatarogi nikua mai na FBC News, era sega soti sara ni taleitaka na veiqaravi baleta ni sa rui osooso na gaunisala, lailai na gauna era usa pasidia kina. Ia ni ra marautaka tiko ga na draiva na nodra rawata e levu na saqa moli, kei ira eso e lailai na ka era tawana, ra bau vakaraitaka tale tu ga eso na lewe ni vanua na nodra rarawataka na ivakarau ni nodra veiqaravi eso na draiva ni taxi. Vuqa era kaya ni levu era digitaka ga me ra veiqaravi ena vanua e sega ni dau osooso vakalevu, ka so tale era tukuna ni vuqa na draiva era sega ni vinakata na ciciva na vanua leleka. Noda itukutuku ni qito ena yakavi edaidai, vakadeitaka o Filimoni Vosarogo na iliuliu ni matabose cake ni Rugby League ena noda vanua, ni ratou sa galala mai na kena vakarautaki na kedra isau na noda cauravou matataki Viti ki na sotasota ni vuravura ena league ena vula sa oti. Dina mada ni vakadeitaka ni lavo ka dodonu me ratou ciqoma me vaka ni ratou yacova na semi final, se bera tiko ni se dua tiko na kena ituvatuva matata e ciqoma na matabose. Cava kei ira na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai, me noda vata na kalougata ni siga ni sucu kei na kena siga ni vakacagicagi sa koto oqo e matada, ni kalougata tiko, ni sa tei moce toka mada. Bula vinaka, I'm Anare Sorovakarua of Nayavu, Wainibuka, Tailevu. Whenever I want to tune in to listen to great music, I always tune in to my favorite radio station, Gold FM, only the classic. My name is Lita. We love listening to Gold FM here at the Fiji Hideaway Resort and Spa. Gold FM, only the classic hits. We here at Tanoa Waterfront Lautoka love listening to Gold FM. Only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.